Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Yes, qujanaq, qujanaq, tikilluaritsi maannakkut hallimut nikitoorujussuarmut. Mikrofonikkut maannakkut nikitoorujussuusarmut. Yes. SAK-mi arsartut. SAK-kkut Henrik Stork, Nicky Davidsen, Agutsiaq Jonathansen, Paul Kreutzmann, Ole Lange, Arent Olsen, Erne Rasmussen Johansen, Nick Andreasen, Nukannguaq Salomonsen, Immanuel Falksen, Lennart Jafet Davidsen, Søren Kreutzmann, Agutsiaq Jonathansen, Nicky Davidsen, Løbert Lasse Christiansen, suinaasoralugu Felix Dahl. Palle, illit aappaata ajornikuupput. Aap, tassalu N-85-iminngaanniit arsartuussapput nummer 1, Ikkiaq Josenius, 3, Patrick Larsen, 4, Ulloriannguaq Kielsen, 7, Inooraq Lange, 10, Titus Fontain, 11, Kilaasi Ludvigsen, 12, Ludvig Andersen, 14, Arne Simonsen, 15, Morten Nuku Hansen, 22, Geo Poulsen, 28, Per Søndergaard Pold, 52, Aggar Olsen, 79, Pavia Peter Fontain, 87, Ulrik Mogensen, taavalu sungiusaasuulluni Pavia Peter massakkut tassa unammineq aallartippoq. N-85-ikkut arsartui isersimasut tassaapput Nuku Hansen, Arne Simonsen, Patrick Larsen, Geo Poulsen, Søren Ulrik Mogensen, taavalu pavani isorleq nummer 11, Kilaasi Ludvigsen massakkullu SAK-miut. Taussukka. Aappi, isersimasui. Inooraq Lange. Arraa, kukku. Nick Andreasen, nummer 8, taavalu nummer 13, Søren Kreutzmann. Lasse Christiansen stregimi. Taavani isuani Erni Johansen. Nummer 9, Nukannguaq Salomonsen. Kiisalu nummer 10, Immanuel Lennert, målimiit poorimi Ilannguaq Storm. Tassa una unammineq femminngorniunnissamut anguniunneruvoq. Una ajugaasut unammersuarnermi matumani femminngorniuttussanngussapput. Massakkullu SAK-miut arsaq tiguaat nummer 7. Yes. Tassalu, Erni Johansen. Erni Rasmus Johansen. Tamarmik ataaseraarput. Nuku, Arne Simonsen, Nuku Hansen. Nummer 11, Asiana. Patrick. Patrick Larsen. Patrick Larsen. Patrick Larsen ulluni kingullerni unammineq siulleq arsarluarami assut ippassaq Nagdlunguarmiunut mannginnaarsilaarunarami aamma inuusuttuulimmik pissutigalugu. Suu. Kisianni naggataata tungaanut aamma takutilluaraatsiarpoq aamma N-85 arsartuineq apeqqutaangaatsiartarluni massakkullu. Suu. Aajukua SAK saassussipput nummer 13. Tassaavoq Søren Kreutzmann. Iluatsinngikkaat massakkut N-85-ip arsaq tigoqqippaa. SAK N-85 taama ataaseraaqqapput. Nuku Hansen, Arne Simonsen, tassalu ukua arsartut apeqqutaanerusut taaneqarsinnaasut, Arne Simonsen aamma Patrick Larsen paarineqarput. Nuku aamma malunnarpoq Nuku Hansen aamma akisussaaffimmik tigusisarpoq arsarneq eqqarsaatigissallugu. SAK-mi eqqarsaatigigaanni una målertoq aamma ingerlalluartuni ilaasarpoq, naammattumillu målmandiat Ilannguaq Søren Kreutzmann. Suu. Uani unammersuarnermi aallartittumi siullermik N-85-ikkut unammigamik Nuummut tupaallatsigaluarput, neriuppunga aamma uani unamminermi taamannak pissanganartumik unamminermi takutitsisinnaajumaarput. Aamma ilimangaara una nummer femminngorniunnissamut apeqqutaammat tassa ajugaasui femminngorniuttussaammat sukataassapput tamarmik. Taamaattumik aamma N-85-ermiut immaqa Ukiup naallugu unammisaqattaarnikuunatik, taava unammineq siulleq arsarluarsinnarlutik, apparaluarsinnarlutik aamma qaffaqqittarput. Unammeriaatsit taamaattumik ullut tamakkiallugit unamminerit arsartunut iluamik unammisaqattaarsimanngitsunut oqimaatsorujussuusaramik. Taamaattuinnaqqissaaq. Massakkullu arsarnertik ujartuaramikku arsarnissaat isuma naatsorsuutigivara pitsaasumik uani takutilluassasoq. Una nummer 87, Ulrik Mogensen, assut N-85 illersuinerminni iluaqutigisarpaat, aamma saassussinermi stregimi oqimaangaatsiartukasiugami, ilaminut screenerissillunilu aamma målinik ilaatigut pissarsissutaasarpoq. Massakkut SAK-miut saassussipput nummer 13. Nammineq pulalaarsimasinnaagunaraluarpoq immaqami uani. Immaqa uani suu. Straffe immaqaat. Suu, straffeqtussanngorput. Suu. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq. Tummarsinnarlugu assersuineq straffemik kingulaqartarmat. Nummer 9. Massakkut. Salomonsen. SAK-miut siuliani oqaluttuuffiginikuunnginnakkit ilisariaqalaartussaagakkit ukua N-85-ermiut arlalerialerakkit ilikkalerpakka. Nuku Hansen, Arne Simonsen, Fontaine, Pavia Peter, Fontaine, taavalu. Massakkut. Aap, SAK-miut siammasissorujussuutik, sassasissorujussuutik assersuiniarsarinerat atorluarlugu N-85. Ulrik Mogensen, sukkavalaaginnaruarluni oqimaanni iluaqutigalugu aamma stregimi isertitsisarami, taava massakkut SAK. Aamma iluatsinngitsoorpaat aporpallaarlugit arsaramik massakkut taamaalillutik imminnut periarfissanik parnaaruttarlutik. Massakkut N-85. Pavia Peter Fontaine, Arne Simonsen, Nuku Hansen. Nuku Hansen, måleriaraluartoq, målmandiata. Annaappaa. Annaassisaqattaangaatsialereerpoq. Immaqa måleriartuni arfinilinni sisamat annaateriusappasippai. Pingasuunngikkunik sisamat. Allattorsinnaagaluarlutik aamma taaliussagaluarpoq. Nuku Hansen. 3-3-erlutik maannakkut SAK-miut assersuiniarsaripput. Narsarmiut avataaniittartui sassarterfigalugit. Arne Simonsenip malunnarpoq Ulrik Mogensen atorniarsarigaa straffinut immaqa aammalu stregimi taamatut nukinnik SAK-miut atuitingaatsiarniarlugit uani titarnerup sinaani taamaalillutik periarfissanik annertunerusumik pissarsinissartik angorusullugu. Aap. Aana Patrikki. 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 Taannartani iluaqutigalluartarami assut, sanimut assorsuaq nikeriallaqqittarami, ingammik tassunga uuma saamiata tungaanut. Nuku talerpiata tungaanut aallartuusaarsinnarluni sukkasuumik fodskiftertarpoq. Nuku Hansen. Unammisut naligiilerput. 3-3. Laasi Christiansen. Isuaninngaanniit isertitseriaraluarpoq SAK-mi nummer 10, tassa Qanoruna Tilik. Nuku Hanseniuna måleriaraluartoq. Aamma ukunani SAK-mi nummer 10. Aamma Nuku målerpoq, yes. Nuku lattango. Femmimiguna allaqqariarmat, 15-imut allappara. Aana. Yes. Aammalu nummer 11. Tassa Kilaasi Ludvigsen. Kilaasi Ludvigsen isertitsivoq. N-85 siuartillugu minutsit arfineq-marluk sekundillu 30-ngajak ingerlareersut. Taamaalilluni N-85 siuarpoq, SAK pingasoraaqqapput, N-85 sisamaraaqqipput. Ajukulu. Yes. Aikappaa. Søren Kreutzmann. SAK sukataartariaqarpoq. Uani unammersuarneq aallartimmalluni iluamik iluatsitsinikuunnginnamik. Taamaattumik isumaqarpunga maannakkut ikumallutik aallartippasinnertik eqqartuiffigingaatsiarsimarpasikkaat, femminngorninnissamut anngukkusunut taanna uani unammersuarnermi immaqa ingerlalluarpallaannginnerminnut annaassiniussutiginiarlugu. Tassa taamatut isikkoqarpoq. Qujanartumik aamma tassa tunniutiinnarsinnaanngimmat taanna pigineqarpasikkami. Skridt. Nuannerpoq aamma massakkut arsarneq, sukkasuumik ingerlanniarsarpasikkaat tamarmik. Tassa aamma ulluni siuliini immaqa oqarsinnaavagut holdinut qaffasinnerusumik inissisimasunut unamminerminni namminneq arsariaaseq nalunngitsoortaramikku. Suu. Qaffasinnerusut unammisaasa, tempo atorlugu. Tempo nalunniarsarilaaramikku kukkusaqattaalertaramik. Massakkut nammineerlutik naligiinnerusutut inissisimariaramik taamaattumik arsarnertik nalillugulu misileraanerusinnaanera naatsorsuutigissavarput. Målmandip assorsuaq aallartilluarpoq. Taamaappoq. Ilannguaq. Aamma Patrikki. Suu. Pulalluataavikkaluarpoq aasiit. Unammineq nuannernialerpasippoq. Neriuppunga pikkunartumik unammineq isiginnaarsinnaajumaarlutigu. Tamarmik assoroorlutik, naligiillutik naggatissaat tikillugu unammigaangamik pikkunarnerullunilu malinnaaffigalugit oqalulluni sukkatsikkaluttuinnarnerusarami. Arsariasaariarlugit. Ai, skridt. Maannakkut. Taasaraluartoq kingittoorpaa. Søren Kreutzmann kiisalu Nick Andreasen. Maannakkut måleriaraluartoq. Nukannguaq Salomonsen SAK-mi avataani arsartutut arsamik ammaaniarsarisutut ingerlatsisartuupput. Arne Simonsenimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Kontra nummer 3. Naputsiaq Jonathansen. Naputsiaq Jonathansen. Maannakkut SAK-p assersuinertik allanngortippaa, allanngorteqqippaa, minutsit 10 ingerlalaarinniartut. Femmitsinngortillugu. Marluk saavaniitikkaluaramikkit massakkut ataasiinnaq siuartillugu immaqa tunuata tungaani nukiit annertuut atorpallaaqimmasigit ataaseq tunuartiallappaat. Aamma pulallattaarnerusaleriarmata immaqa soorlu Patrickikkut, massakkut sungiusaasuata imaluunniit unamminermi aqutsisuata assersuineq allanngortippasippaat. Arne, Nukannguaq. Aamma Arne Simonsen iluatsitaqattaaleriaruniuk aamma. Periarfissinneqaraangami Arnep atorluartaramik massakkut SAK saassussipput nummer 13. Søren Kreutzmann. Arsaq nippilernagu ingerlanneqaqattaartaleraangat. Arsarneq kusanartumik ingerlanneqartalertarpoq unammisuninngaanniit, unalu aamma taamannak inernilimmik isertitsisoqarpoq, isertitsisoralugu Nick Andreasen. Arne Simonsen, Patrick Larsen, Arne Simonsen, Nuku Hansen, Ulrik Mogensen, Patrick Grip. Skridt. Så illoqarpallaarami. Nummer 13, Søren Kreutzmann. Nummer 7. Avataata tungaaniittoq nummer 8. Maannakkut isertinneqarpoq nummer 11, Siafit Davidsen. Højre backimik. Qeqqani aqutsisuliullugu Søren Kreutzmann. Nick Andreasen. Flagimik patippaat Aatsaannguaq backerigaluartik, Nukannguaq Salomonsen. Forsvarimi kisianni Jaffet paarlatsittarpoq. Massakkut aamma Aatsaannguaq ingerlatartik, soorlu ataasiakkaarlugit arsartut, tamaasa tikittaqattaarlugit arsarnertik ingerlappaat. Isuanit målmandiat ajunngivippoq. Ilaana, Nukannguaq. Tigusaqattaaginnavippoq isuaninngaanneersoq. Utaqqisaramigit. Pissikkaangat ilaanni målmandi pisseqataasartoq ajornannginnerusarami. Suu. Arsaq utaqqisilaarlugu målertarluni målmandiat utaqqeqqaartaramigit. Periusissaa taamaattumik. Aamma peqqutaasarami siumut saassussinersoq imaluunniit fløjiminngaanniit ilumut pulanersoq. Tassa taamaakkami. Målmand, suu. Yes. Maannakkut ilumut pulalluni. Straffertarfiit tungaanut isertitsivoq Erni Johansen. Erni Rasmus Johansen. Aappassaa. Massakkut stregertik allanngortippaat nummer 52. Tassa Straffe. Akkaaraq Olsen. Pavia Peter Fontaine. Uani takusinnaavarput Pavia Peter Fontaine saneraaninngaanniit ajanneqarami måleriarniussoq, taamaalilluni straffemik pissarsipput Nuku Hansen. Usaap målmandip annattaqattaaramigit. Ala. Målmandi qinngarisaativut torrallappaa. Niaquateqqaalaavatsigut. Aamma målmandiulluni qulunarunartarnermut arsuunga. Qanittuaqqat kiina eqqaatigut ingerlagaangami. Nuku Hansenip arsaq annaagamiuk Laasi. Aasiit aliannaarluni qummut kontrarpoq. Iluatsinngitsoorpaat. Målmandi tamarmik. Målmandi passarli aamma ajunngivittumik passaanikkunnili arsartarpoq. Inuusukaajugunarpoq taanna. Målmandiat marluupput aappaa veteraniungaatsiarpasittoq aappaa inuusuttuulluni. Tassa inga målmandiusoq taanna maannakkut iluatsitsinngisimalleraangat aappaa isertarpoq naatsuinnaq. Taama tamaanga. Overtrådt. Nummer 8, Nick Andreasen, måleriaraluarpoq. Isak Patricki. Arsarneq sukkasuumik ingerlanneqarpoq maannakkut. Immaqa unamminermik tigusiniunnertut taaneqapajaarsinnaasumik maannakkut arsartut unammipput. Tassa ukua systemeqarpallaanngitsumik immaqa. Qangatuusangajak. Siumut utimullu. Inuk ataaseq iluatsitsiguni målissoq. Kisianni ilaatigut N-85 takutitsisarpoq aaqqissuussamik aamma saassussisinnaasut aana massakkut taamaaliulerput. Taamaaligaangamik soorlu ataasiakkaarunnaarlutik pigaangamik målit iluatsittarpaat. Aamma taanna atornerusariaqarpaat. Suu. Håndboldimik ataasiakkaarluni pigaanni ukipparparparujorujuk atorneqartarami taamaalilluni ikioqatigiikkaanni ajornannginnerusumik isertinneqarsinnaasarluni. Massakkut nummer 7. Tassa ukiup ingerlanerani sungiusarsimanerup tamakkua takussutissartarisarpai. Aamma hallini piffissat apeqqutaangaatsiartorulerpoq ilaasa. Immaqa systeminut atorpallaarnagit qasujaalisarnermut atortaramik hallimiinnerit håndboldimut atorlugit immaqa avataani qasujaalisarnerit atortarunik arsarneq pingaarnerusumik tanngorsarsinnaavaat Akkaaraq Olsen. Taavaana isuanit. Levi. Levi. Andersen isertitsinikoq aamma maannakkut allat isertitseqqammerpissaakkaarmioq Nikannguaq Salomonsen. Unammisut assorsuaq naligiipput maannakkut. Patrick Larsen. Patrick Larsen siunissami aamma. Immaqa håndbold iluani pingaarutilittut isikkiartuaartussaasoq atu time out sermalaarsoq. Ja, Fitzgerald. Unitsilaarsiuk taanna. Qanga. Ersereertigisoq allalersoq. Unitsissinnaavarsi. Utersaaqatigiinnassavarsi. Forsvar iluatsilaarsiuk. Siuaqqasuarpoq. Overgangertuarpat. Ajunngilaq maliinnarsiuk. Sukkasuumik utimai. Arriinnermik. Arsarlu annaasik ingerlaannaq uterlusi. Arriinnermik. Ingerlaannaq utipallattarlusi. Ai, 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 forsvarimi annakkaantigut nuannaalaarta. Assorsuaq sungiusaasuat ikumavoq. Taamaappoq. Tassa uani Patrickip iluatsitsisaqattaarnera killileqquaa. Aamma pissusissamisoorpoq taamatut taktikkissaguni. Suu. Aamma uani marluk avataata tungaaniisikkamikkit tunuata tungaaniittut isigilluartariaqaramik saneqqunneqarpat ikiorsiissalluni taamaaliunngikkuni saneqqunneqaqat una Patrick timimigut aalassarillunilu salloqittaariallaqqittorujuugami iluatsittaqattaaginnavissinnaavaa taamatut unitsinneqartanngikkunik. Immaqa SAK 6-0-imik forsvarernini sanimut nikittaqattaarnini sukkasuumik ingerlannerusinnaaguniuk Patrickimut unitsitsineq annertunerusoq tigusinnaassagaluaraat. Taamaalluarsinnaavoq. Oj. Ole Lange. Eqqissilaaqquai dommerip aamma taamaakkami imminnut nuttooqatigiippasikkami ila. Tassa illit soorlu oqarnertuut Patrick siunissaqarpasippoq. Sungusarneq pimoorullugu atortuaannassagunarpoq. Aalariallaqqittorujussuuvoq. Eqqarsallaqqillunilu. Suu. Aamma taanna malunnartorujussuusarpoq. Kisianni aamma immaqa sagassaarilaassavaa nammineq kisimi aallaraangami ilani aamma isiginerulaartarluni piguni suli ulorianarninngortussaagami. Taamaalluinnarpoq. Nuku Hansen. Nuku træneriminnik tunniuteriaraluarpaa træneriata asserneqarami. Nuku Hansen. Arne Simonsen. Oj, soorlu minutsit marluk. Soorlu minutsit marluk sissapput. Tungasiatigut tigugami. Minutsit marlunni inisitaavoq Nukannguaq Salomonsen. Maannakkullu N-85-ermiut stregiminnik paarlassimasut saassussinissaminnut. Inummit ataatsimut amerlanerussuteqarlutik saassussinissaminnut periarfissarsiorput. Tassa una taamatut amerlanerunatik atorluarsinnaagunikku, angusinnaagaluarpaat massakkut unammisatik. Ilannguilli. Assut målmandi arsarluarpoq. Soorlu ippassaq aamma Nagdlunguup målmandi arsarluartoq maannakkut SAK-p målmandi unamminermi pingaaruteqarujussuanngorsinnaasarami aamma målmandip arsarluarnerat. Soorlu forsvari iluatsilluarsimappat aamma målmandi tassani ila iluatsitseqataalersinnaasarami soorlu tigoraallattaaleriarsimatilluni pulasunut allaat, kontraktunut allaat annaattaqattaalersinnaasaramikkit. Tassa ippassaq takuarput Nagdlunguup målmandiata Lars Mølleri tunisaqattaaginnavillunga aamma kontrat amerlasoorpassuit pinngortittaramikku taamatut. Patrickip tunniuttaraluaruniuk ilaatigut immaqa målernerusinnaagaluarput aana Patricki imminut taarseqquvoq. Anersaartulaarnissami immaqa pisariaqartitsilaarpoq. Suu, Pavia Peter Fontaine freeqqaavilluni freeqqagaluarpoq uani. Taanna tunniussimasuugunikku immaqa isertissimasinnaagaluarpaat, ajunngilaq minutsit 19 ingerlareerput, suli naligiipput. Nick Andreasen aamma anillalluni maannakkut nummer 7 silataani pisimavoq. Erni Johansen, Laasi Christiansen aamma silataaniilersimasoq. SAK-mi Søren, silataani Søren Kreutzmann suli aqutsisut isersimavoq. Arnip suli uani aallartikkamilli annertunerusumik takutitsinngilaq, utaqqivara arlaatigut. Aamma siuarfigeqattaaginnaavikkamikku. Suu. Immaqa taanna apeqqutaaqataanera. Patrick Larsen. Isertitami sisamassaat. Patrick måleriarfigisani allatut inissilaaramiuk massakkut iluatsimmat. Suu. Tamarmik massakkut qulaaluaraarput. Immaqa konditioniginnera ajugaassagunarpoq taamatut ingerlaqatigiinnarniarunik. Tassa taamaalluinnaqqissaarpoq. Uani aamma unammineq eqqarsaatigalugu minutsit 20 ingerlareersut tamarmik qulaaluani isertitsisimalerput. Aamma uani taamatut amerlasutut oqaatigineqarsinnaapput isertitaasut. Målmandi apeqqutaangaatsiarami aamma uani tigooraaneri tamarmik illuatungeriinni målit taamatut appasisut ulluni siuliini målerparparujorujuunik takusarlutik. Suu. Massakkut. Oj. Saa torrak. Yes. Under håndskud. Taamaappoq. Uku aamma unammisaramik, unammisaminninngaanniit sakkukinnerullutik. Taamaattumik immaqa nalinginnerulaariarmat uli assigiinnerulaartut. Aana. Nuku Hansen. Målmandiat tigoraaginnavippoq. Oj. Oj. Uani GM-imi maluginiarpara ilannguaqangaatsiartoq. Ila. Suu, holdi tamangajammik immaqa ilannguaqarpoq. Manna Nagdlunguami nillugu. Patrick Larsen. Arne. Taanna eqqaasat. Arne aana. Kisianni paarisikkami avasingaatsiartorsuarminnga måleriarama målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik tiguneqarpoq. Arne iluatsitsissappat immaqa Patrickilu paarlaanneqalaartarsinnaapput ilaannikkut. Aamma periarfissarsiullaqqissinnaasarami Arne. Uha. Uha. Torraimmi inissikkaluarpaa. Appasinnerulaalaartissimaguniuk. Maannakkut Narsarmiut paarlaappasilerput. Arnep ullut siuliini immaqa assoruungaatsiartarsimalluni ullumikkut malugisimaalaarpaa malunnarpoq. Aamma SAK-p immaqa taktikkernermini eqqartorsimassuaat pulaqqunagu. Tassa taamatut malunnarpoq. Qanillilaaraangami måleriallaqqissutsinik aamma takutittarmagu. Tassa taamaappoq. Arsamik inissiillaqqikkamik målerialeraangami Arne. Una massakkut nummer 28, Per Søndergaard Bold, aamma ulorianangaatsiartarpoq iluatsikkaangami. Aap. Ippassaq ulluni kingullerni arsarnermi. Nukannguaq Salomonsen pingajussaat. Narsarmiut tallimaannanngorsimarpasipput takunaguluaat kina minutsini marlunni anisitaasimasoq. Uattaaq. Immaqa Patrickiusima, aa, Patrick. Salomonseninngoq. Naamik, Salomonsenertaqanngillat Narsarmiut minutsini marlunni anisitaasimasortaanuna taanna. Takunngitsooripput kinaanersoq. Immaqa taanna Arniaat. Taamaassimassaaq. Ala. Ala, Per Søndergaard Bold. Isersimassaaqqinnaaq isertoq iluatsitsingajaavippoq. Massakkut SAK saassussivoq. Uangaanniit tarrit. Maannakkut SAK isikkaneq marloraarnissaminut periarfissarsiulerpoq. Silataaniittoq paarlanneqaqqissimavoq maannakkut fløjimi arsartorisimasaat silataanut peqqissimavoq. Qanilu agguaasutut Erni. Erni Johansen. Nikki suli taakaniittuarsinnartoq. Erni Johansen. Sisamassaat. Arsaq tigumminerulaarluni qattaalaaraangamikku ammartaramikkit. Sivisunerulaartittarunikku tassa taamatut iluatsitseqattaarsinnaapput. N-85-ikkormiut sissuertariaqalerpaat qimataavallaannginnissartik uani anden halvlegimi nukipporujuit atornianngikkunikkit femminngorniunnissaq anguniarsariniarunikku qimataaneersaartariaqarput. Ja, nummer 11. Taavaalippalluni. Kilaasi Ludvigsen. Kilaasi Ludvigsen. Ukua SAK-mi nummer 7, Erni Johansen. Nikki Andreasen. Nummer 9. Nukannguaq Salomonsen. Eqqarsaataa ajornanngivikkaluarpoq. Aamma. Stop. Soorlu tummarunaraluaraa ila. Ai. Ei. Oqallaavillu. Aajuna. Scorer. Pavia Peter Fontain. Massakkut pissanganarseqqipput, imminnut qalittuaranngoqqipput, 11-12. Tamakkuukua taamanna måleriarnerit siullermik takussaangaatsiartarnikuugami ila. Suu. Massakkut takussaavallaarunnaariartuarpasittut. Sakaramik immaqa isertitsinissaq isumannaatsumik taanna arsartartut atungaatsiarnerulersimarpasippaat. Immaqaakua isiginnaartukittoq. Champions Leagueramik. Arsartut semifinalerlutik massakkut. TV-tikkut. Isumaqarlunga aatsaat tallimat. Tassa, optaktia aallartereeramik. Nå. Taakkua sivisungaatsiartumik piareersarfigisaramikku ila. Angugajaqqinnaarpat. Unamminermi ai, suli arsaq malersoq. Nunap eqqaarigaatut Nagdlunguakkut arsaleraangata isiginnaartartut maannakaanerusut malugisimagaangata soorlu. Immaqa unammiffiusullu siulleq tassani alutorsaateqqaalaarsimasoq unammisut aallartiinnartulli halli ulikkaarnikuummat. Tassa aamma massakkut suliffiup nalaaniikkami. Taamaattumik amerlasoorsuunngillat suli. Nuummi takkussuutilissapput. N-85-ikkut maannakkut anguteqquttut isikkunik marluk. Hakkaaraq Olsen. Maannakkorpiaq una aallakaatitsineq KNR TV 1-ikkut ingerlanneqarpoq. Unalu immikkoortoq naammassineqariarpat aallakaatitsineq KNR 2-mut nuutsinneqarumaarpoq. Malinnaaffiginiarussiuk 2-mut nuinnarumaarpusi. Nick Andreasen maannakkut isertitsivoq. Malunnarpoq uani saassussarnerminni SAK-p arsarneq sivisunerusoq atorlugu arsaq ingerlatinnerullugu ammarniarsarigaat ilummut puttunniarsarineq atorpallaarnagu ukua arsarneq sivisunerusumik ingerlallugu ammarnissaasa tungaanut ingerlattarlugu Ulloriannguaq Kielsen taavalu Ulloriannguaq. Ulloriaq Kielsenimik allaqqariarmat. Kielsen, Kielseniuvoq. Aap, aana. Ullorianngualluni aat. Hva? Ulloriamik allaqqagami. Ulloriannguamik ulluni siuliini allaqqasarami. Immaqa aaqqissimavaat. Aap. Jafetsip. Jafetsip målmand toqqiinnarlugu. Minutsit marluk affarlu. Unammineq naligiiffioqisoq, naligiiffiuleriasaartajoortoq maannakkut ingerlavoq. SAK Sisimiuninngaanneersut kiisalu N-85 Narsaminngaanneersut unamminerat. Taannali allanngortinneqaqqilaarpoq. Salomonsen inissilluavillugu isertitsivoq. Massakkullu N-85. Florian Kielsen. Per Søndergaard bold. Jan målmandi taamaaliinnarlugu isertitsivigisinnaannginnamikku. Suu. Målmandiat pitsaavallaaqaat taamaattumik måleriartarnertik aaqqittariaqarpaat. Pissiaralaarsinnarluni aamma måleriarneri målmandinut atuaruminartorujuusarput. Suu, taamaakka. Taamaattumik soorlu arpanneq, arpariarneq taanna iluatseqqaarlugu pissinniaraanni taava måleriartussaavoq. Sikkerimi målerniaraanni. Soorlu Patrick. Assorujussuaq. Taanna eqqaasariaq massakkut atoramiuk iluatsippaa. Pissingaatsiarluni pavungangaatsiaq. Aallarfigerilaariarlugit. Aana, ammut. Aana Qivi. Suu, ja. Kusana. Massakkullu SAK saassusseqqippoq. Søren Kreutzmann. Jafitsi. Taava. Stregimut. Tunniunniakkani iluatsinngitsoorpaa. Unammisut naligiiseqqilerlugit. Taava 14. Iu Poulsen isertitsivoq. 14-14, anden halvleg aamma taamaaginnarnianngitsoq. Taamaalluinnarpoq. Naligiinnassagunik qanoq inissisimassappat? Inatsisit takorpiarnikuunngilakka. Kisianni målimikkut apeqqutaasimassaaq qanoq inissinnissaat pointigut naligiinnarsimassagunik. Kisianni suli unamminerit suli allat tulliat apeqqutaasussaassapput. Kisianni uani ajugaasui femminngornerunissami annguttussaassapput. Uani ajugaasoqassaguni. Ulloriaq. Straffe. Sekundit kingulleq atorlugu strafferlutik Narsarmiut isertitseriassapput. Veteranit tanneq. Una erseqqissaatigilaassuarput aamma uani aallakaatitsineq uani mungeriarpata KNR2-mut nuuttussaammat malinnaaniarussi KNR2-mut nuussavarsi. Unamminerup immikkoortua siulleq tamangajassua kinguaqqasinnarlutik sekundit kingulleq maannakkut siuarput. Massakkullu unikkallassuugut, immikkoortut aappaa aallarteriarpat uteqqissaagut. Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.